Эргер бюджет кихолгор кутталы үескетер бүлүк уратын элбэх квартиралах жиелерттен бир дестере линен усатыгар турар ходу 900 нюмердэг жие эргерен суллар кутталлах. Джон Серге сухалар өмөн барарын ирдэхэр. Бутухунан келер материалга. Бұқұрдук Екатерина Каратаева уолын кергенін кітары бұд 4 қостоқ квартирыға 2 тұхэнжі сылтан оларыр. Тұхэнжі 906 сылға тұтылын үліға кербет жаға, бүгінгі дылы бір де өрімен үліте бар батақ. Онуға бұйыл қағандағарда қалла немеске сылыян, күлін тұтарайға ұлған ерері болан сирі қамсан же істенеті қая баран ұлықты оқтыры күттады. Қамсаханы бұ істені барахана. Анар Тургенник, барда дембит бұл заявлен хүрем мүт администрацияға білдер бетбит. Оны кәлін көрбіттері, оны бұл мандық тұқтыры яғыттыры бұл кетан көрі өңден бәсәттәндір. Оны пака мандық олары бұл тұтты, құттана бұл бұл оқты оқтыр. Бұл манны састақты жандар балылар, оларды балылар, үрділері кәлін түйеден бұл семенінен тұттылып болады. Hem bir kelen çöp bulardı. Diye bir yer daha ne olacak antukoğuk, şugay yok. Kuruk bulgalar olur, kuruktan malı durar. Donduk. Антон Анатолий Колесов бұ жиға саңа тұтылын кейрі ағыттан оларар, қандық дасылға тоқда күттілі ағалбатақ квартиры бұд бұйыл бұманның болла ден соғырғаны кәпсер. Мен білі үсті де, кеден үсті де капитанлер мұнына бұтым. Оғарды пакарым ұнын әлі. Отан бұл құтылтағыта, айқылла ағыта бұман, мандық болла бұ. Bir yeri de bak bulardı. Kokunya bu tutuluk konu tabi. Onlar bu haklandı bu. O da oldu ki bana ne yapıyor? Karakalan bağlar mı? Bu yıl gattan. Bu yıl gattan o Hep. Onu valla da tuh. Kahanerim ondan nereye bitti valla da. Hatta sarayıptı. Karahullara bulacak. Mandık tut dağına. Билен турар аныга улукты теминен кихи барта качыстыбылак тутулак толоруга чыллылак жагаларын багарар. Ону уха бүлүк уратын Ленин улусатын 39 номердеги жетин улуктоктору тустак тарелтелерге турорсан өрүмөн өлөтүн түргөн өлүгөрдүгү ыттарары кырылын улуканнын эрене күйтөллөр. Саина Алексеева, Александр Гоголев, Саха телевидениеда, Бүлү.